czas. Jest to Boży czas. Wielu ludzi przychodzi do Boga, wyznaje swoje grzechy, powierza Mu swoje życie. Dear God, Drogi Boże, I am a sinner. jestem grzesznikiem. I'm sorry for my sins. Żałuję z powodu moich grzechów. Forgive me. On podszedł pod scenę i leciały mu łzy z oczu i nic nie mówił. Więc zapytałem go, czy chciałby się modlić, czy chciałby rozmawiać. On był bardzo poruszony i modlił się, oddając życie Jezusowi i wyznając swoje grzechy. My powinniśmy naszym dzieciom, przyszłym pokoleniom przekazać świat bardziej zasobnych wartości kulturalnych i materialnych. Nie wolno nam przekazać dzieciom świata zniszczonego. O to trzeba walczyć i właśnie pójść drogą Jezusa. I was down front and I saw a little girl crying, and because I've been through all the classes, I went up to her and I took her through the counseling process, and then I prayed with her. Ale dzisiaj było to tak pięknie. Ci ludzie tak pięknie śpiewali. I zapraszano tak pięknie. Więc się odważyłam w końcu. Kiedy wyszła drugi raz, to poczuła lekkość i uwolnienie. Teraz ja wiem, że mnie Bóg kocha i że moje życie od tego momentu już na pewno nie będzie takie, jakie było wcześniej, że wszystko smutki, problemy, niepowodzenia to już zabrano z mojego życia. Right now we are just wrapping up our time in Warsaw, Poland.